Pada malam hari ini kita akan melaksanakan ibadat ma'pesulluk yang akan dirangkaikan dengan ma'roto. Na lako Depas Paroki. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang. Moiraka lanki' kamasussan belanna natampeki' inde indo' takamali', Ibu Kristina Raya dan saudara kita Desi Darius Raya. Kinallo lalanna inde indo' takamali' sola siulu'ta. Natara kumua la ma'kurre sumanga'ki' belanna ma'dadikka' inde indo' sia siulu', tapi ma'kurre sumanga'ki' belanna mempayan tatiro. Ratu tandangna. Napapempayan tu kinallo lalanna inde lako tomatuanta sola siulu'ta. Jadi totemo iamo tontongki' la mangando langngan Puang Matua, saba' mempayan matatiro sola nasang. Tapalakuan dukai pa'pakatana te mintu' keluarga, tapangandoan dukai tu bombo mendatanna. Den upa' anna tarima marampai Puang Matua dao Puang to palullungan. Mangkamokomi unnolai kamatean susi tolino. Apa mangka dukamokomi Napamalimbangun Puang Matua Ambe' to Ma'kuasa sisola kamatotoranna Penaa Masallo'. Puang kamaseikanni. Kamumo, o Yesu Kristus, tu kamalimbangunan sia katuoan. Na minda-minda tu ma'patongan lako kalemi, manassa unnappa' katuoan marendeng. Iatu Puang Yesu Kristus, la sae sule na Puang kamaseikanni. Den upa' anna Puang Matua Ambe' sumpu mamase sia liu kaboro' ungkamaseiki'. Matu otona sia patunna katuoan mintu' torro tolino. La matuanna, la mangoranna, la matangngana, inang ma'palulako nasang kamu. Parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Dan di atas gunung ini Tuhan akan mengoyakkan kain perkabungan yang diselubungkan kepada segala suku bangsa, dan tudung yang ditudungkan kepada segala bangsa-bangsa. Ia akan menyediakan maut untuk seterusnya. Dan Tuhan Allah akan menghapuskan air mata daripada segala muka, dan aib umat-Nya akan dijauhkan-Nya dari seluruh bumi, sebab Tuhan telah mengatakannya. Tomatuangku sia siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Matua. Lan te ibadah makaroen totemo, iatu dipogau' poko' iamotu ma'pesulluk, tu mangkamo napokada sangayoka'ku Nina, Ne' Citra, dan sudah dijelaskan. Mungkin lako kita sola nasang, la'bi piraka lako kamu torro tomatuangki tu. Bara tu puru daya. Na balian mo tu, na bonga. Balian bonga. Bonga. Pudu. Pudu, bara tu pudu. Kasilaga mani tedong. Ya, pakadangi. Bapa tu puru. Ulang balian. Ende dio. Ya. Papuri itu. Saba ni rasa tulang. Lu pongke pintu itu pa kami pongke pintu na. Tui. Atau mangkambingan na laira. Manare ya guna. Pa ani, pa ani. Sebenarnya itu aja yang besarnya angkat langsung. Kayaknya ntar ya, no, ya. Ya. Ini pentirol le. Yang lebih sana apa? Baik. Roberto. Sini, naik. Wah, kurang ulang nih. Aku dulu, aku dulu. Iya. Iya. Ya, ulun nanti dia. Ya, pasti kita. Stop, ya? Iya, Pak. Tabe' lako kamu to matuangku sola nasang sia sulu'. Na kamu to dolo lamban tu turu-turu to ma'padao te tangngana sondong. Tang la kibangaran rakomi ada', tang la kirandukan rakomi sangka'. Apa inderi ada' natanan tallang, nene' diponene', todolo dipotodolo. Manda' ditoe ulangna bintin dikalungkung lamba-lambana. Kumua ke dengkomi, la nasarak sape Puang Matua dao mai tangngana langi' la mai alla tangngana to merrapu tallang, milangngan matua induk kendek banu karurungan, dipogau' misa' patiran sangka', ada'na ma'pesullu'. Bunga rangka'na inde anak mitampa gayang, ta'bi tarunona inde bongsu mikondo tarapang, tedong ma'bulu aluk karambau ma'songgo bisara. La mitoemo ulangna, la mitakungkungmo lamba-lambana, la mipokinalloi lalan tama banua nene'mi, la mipobokong dilambanan tama tongkonan to dolomi. La mipokinalloi lalan tama rante kalua', la mipobokong dilambanan tama tandung kalonaran. Belanna manarangkomi ma'tendeng, pandekomi ma'lolloan, marumbo-rumbo pa'tendengmi ammi sisonda sitendeng, sisolon sisiri-siri. Untanda tasikki tu diona pandaranami, untoding bulawanni tu diona pa'tendengmi. La mitoemo ulangna inde tedong ma'bulu aluk, la mitakungkungmo lamba-lambana inde karambau ma'songgo bisara. Buntu mali'na inde anak mitampa gayang, tanete kaboro'na inde bongsu mikondo tarapang. Ammi sisonda sitendeng, sisolon sisiri-siri. Susimo ada' natanan tallang nene' manganna sangka', sangka' naosok bulo ala to dolo dipopalentenan panikuan, manda' tatoe ulangna bintin takalungkung lamba-lambana. Jadi pada prinsipnya te ma'pesullu' ialah penyerahan kerbau secara simbolis kepada orang yang meninggal, termasuk orang tua dan saudara kita ini. Jadi rampo inde mato tu disanga ma'pesullu', kurre sumanga' lako siulu'ta to matuanta sola nasang. Na male mo marutuk mandir ka. Ite ulang na, sudah. Iya, tu maroa. Kumalua. Mangkamo to tu ma'pesullu'. Na dakopa tu maroto. Na lako tomatuangku Paindoran sia to mangura la mai boko, ianna den tu wai lassu mipasadia ko karinganna mongko mikalemi to. Ya, madomi-domi ko bingina mo na malillin. Madomi-domi penai-nai, saba' malillin. Na iatu kita den mani dio olo to tete, mereke-reke komi mai, tasirampun-rampun. Buda tu inan lobang. Tabe' lako kita sola nasang. Iatu kasiumpuranna te sara' la dipogau'. Na musti den tu izin dio mai to ma'parenta. Tuan Dusun Pondok, Lembang Lilikira, Kecamatan Nanggala, Kabupaten Toraja Utara. Dalam rangka pelaksanaan acara adat Rambu Solo', pemakaman almarhumah Kristina Raya dan almarhum Desi Darius Raya. Peserta penanggung jawab kurang lebih 300 orang setiap acara. Ditetapkan di Rantepao pada tanggal 22 Desember 2020. Demikian surat izin yang sebagai dasar untuk kita melaksanakan kegiatan di tempat ini. Jadi untuk diketahui bersama. Jadi surat izin sudah ada sampai dengan yang tertulis di sini sampai dengan tanggal 5. Tapi dari tanggal 31 sampai tanggal 5 Januari, namun tetap kita laksanakan penguburan tanggal 6 pada hari Jumat. Terima kasih atas perhatian kita semua. Semoga dalam melaksanakan seluruh rangkaian acara di tempat ini, kiranya bisa berjalan dengan baik dan Tuhan memberkati kita sekalian. Selamat malam. Bapak Paskal, jadi lako kita sola nasang, masiang mani rombongi, na iatu kita to mangura den misipakka-pakkai, iate penggauran indete, den sura' isinna, mulai tanggal 31 Desember 2022 sampai 6 Januari 2023. Jadi ianmi la den sipakka-pakka, la ditambayang komi pihak yang berwajib. Ko kamu torro tomatuangki, la idena te tondok la diona mai pira-pira inan. Iatu la tapogau' tu kita pa'tondokan, la ma'roto. Jadi dako pakubengkomi kertas, mipada sura'i tu pa'rotomi, namane pilei anak to mate tu la napakena sebagai sanga tang malusanna. Mungkin sementara tu siulu'ta torro tomatuanta, nuhiburki lan ma'badong lan te bongi totemo. Jadi kubemmorokomi persaroan. Jadi mintu' saroan patama nasangkomi pa'rotomi dako. Sanna te nene' ba'tu indo' mangkamo napatama tu passaroanan sola sangatang malusanna siulu' ba'tu anakmi Pong Tio. La kubasa te tu jona pa'rotomi. Saroan lombok lako Ne' Layuk, gayang matasakna lilikira o Gading, raya lipunna. Gayang matasakna lilikira o Gading, raya lipunna. Tae tu lakona Pong Tio to. Kemudian saroan lengke lako Ne' Layuk. Tannun masangka' banne siossona o Gading mengkalatiku. Tannun masangka' banne siossona o Gading mengkalatiku. Kemudian untuk Pong Tio. Gayang malolle'na o Gading, sanderanna buntukira. Gayang malolle'na o Gading, sanderanna buntukira. Saroan buntu tallang lako Nene' Layuk. Tannun manurun banne siossona tandisau, rante matasakna raya lipunna sarring bone-bone. Tannun manurun banne siossona tandisau, rante matasakna raya lipunna sarring bone-bone. Lako Pong Tio. Gayang mengkalepe sarapang malutena raya lipunna. Gayang mengkalepe sarapang malutena raya lipunna. Saroan butang parapa. Rara matasak lipunna tengko manurun. Rante siosso mengkalatiku torro paria. Kutole, rara matasak lipunna tengko manurun, rante siosso mengkalatiku torro pariwa. Lako Pong Tio. Gayang matasakna lempo sarapang mala'bi'na to batu rante siosso. Gayang matasakna lempo sarapang mala'bi'na to batu rante siosso. Saroan kore lako Ne' Layuk. Lola matasak banne siossona tandisau. Lola matasak banne siossona tandisau. Lako Pong Tio, lalong lipunna rante siosso. Lalong lipunna rante siosso. Saroan mendoe lako Ne' Layuk, tasik manurun rante siosso mengkalatiku torro pariwa. Tasik manurun rante siosso mengkalatiku torro paria. Lako Pong Tio, lalong lipunna rante siosso. Lalong lipunna rante siosso. Padang to tu paroto natarima ke to kelassina.